No snow in this area, just rain. Maybe a few times a year, maybe a few days a year, especially in winter, will be some frost. But in general, it's really nice. It's our winter resort. So usually, really, during the weekend, if it's raining, snowing on the mountain, the local people, they like to come to this area. You can see that trucks straight ahead, that's full with banana. Banana. What? Pisa. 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 Pis